Okay, Burm, Mission Nummer 14. Und wir müssen die Lagerstätten zerstören. Und zwar anhand der Waffen da. Sag das. Die Lenkraketen. Ja, die haben wir schon. Na gut. Aber jetzt mal saufen. Das gehört nämlich auch dazu. Und dann fliegen wir mal unten durch. Ja, und da los. Verstehe. Dummes Fliegen, wie schaut denn aus? Weiter, doch links. Na gut. Und jetzt muss ich die Schalter aktivieren. So, wie schaut denn aus? Treffen wir von da. Okay, na gut, pass auf. Das ist nämlich anders gedacht. Und zwar müssen wir das mit den Lenkraketen machen. Sag das. Pass auf, Feuer frei. Und er aktiviert. Denn wenn wir den roten Strahl zu nah kommen, dann schießt er uns ab. Der Hund, der. Ja, ihr wieder. So, was fliegt da schon wieder? Hubschrauber. Ja, du Hund, du. Hör mir auf damit. Was glaubst du, wer du bist, hä? Ja, warte mal. Das haben wir gleich. Nicht lang runterjagen, gell? Weiter. Da, mein Hubschrauber, stürzt mal ab. Bin mir die extra wurscht, hä? Bist du blöd? Gut, gut. Das Tor der Herde. Wie schaut denn aus mit Nektar? Bleibt da drin. Pass auf. Draufhalten. Damit die Fetzen fliegen. Es gibt grad Raketen, gell? Ja, er wieder. Immer das Gleiche, gell? So, mal ganze Reihe. So, mal. Du Mine, geh mal weg da. Was soll denn das sein? Ein Tennisball. Na gut, das war nix. Wie geht's denn da zu? Pass auf, machen wir anders. Raketen. Und gleich nochmal. Mann, wir haben sie ja. Geht das schon mal. Das Problem ist, die Schlangen werde ich nicht treffen, hä? Kann kompliziert werden. Na, sag das. Ich muss den Schädel treffen. Geht ja so besser. Sag das. Aus dem Sinn raus. Und noch mehr Raketen. Rocket. Und das. Ja, nur einer. Bitte, ja gut. Pass auf. Raketen. Die brauchen wir schon. Aber wir haben noch mehrere. Wie schaut denn da aus? Natürlich, Raketen. Ja, noch mehr. Brauch ich gar nicht mehr. Nektar haben wir keinen. Gut, scheiß drauf. Vielleicht find ich drüben einen. Moment. Eine Rakete. Bitte ein bisschen knifflig, gell? Ja, und? Nix do, gell? Do spawnt widder. Du Hirn. Was fällt dir ein? Und jetzt muss ich, oh. Ja, ich muss do durch. Ich denk, das war schon. Was hab ich denn do? Ah, das Ding. Was gibt's? En Laser? Nemmen mer mit. Oh, hier schon. Meine Freunde. Die Wespen. Nein. Die sind nicht mein Freund. Ja, ihr wieder. Weg is er. Oh. Gottes Willen. Steh unter Feuer. So, mit der Turm do, muss er schießen. Ja, das sind die schon schön. Aber das haben wir gleich. Weg damit. Ja, genauso. Weil er mir am Sack geht. Nein. Diese unverschämte Sau. Pass auf, er schlägt mir zurück. Und? Erfolgreich, gell? Ja, wer nicht da? Du Rindviech. Um Gottes Willen. Jetzt mal bin ich gleich tot. Kurz einmal nachtanken. Nein, die schaut schon. Rocket. War nix. Ja, nochmal. Jetzt aber. Noch nix. Ja, so mal. Echt der Wurscht. Vorsicht, Bomben. Alter, die hab's. Du nimmer, gell? Ja, was is denn das da? Der gibt genau richtig. Und du störst. Also so wie immer. Ich kann mich so unbedingt auf meine Mission konzentrieren, gell? Ich kannt ja direkt die Dinger angreifen, gell? Die Silos. Pass auf, haben wir gleich. Wir schießen schon wieder. Ja, zweite. Na gut. Okay, Nummer 3. Einen haben wir noch. Der Letzte im Bunde. Wie schaut denn aus? Weiß nicht, war's das schon? Schon, gell? Okay, Leute, es ist Eile geboten. Ich muss nämlich die Holzwespen abknallen. Und zwar bevor die im Ziel sind. Problem ist, sie sind ziemlich wendig. Oh Scheiße, triff ich nie. Halt mal Start, dann triff ich leichter. Das war die erste. Jawohl. Eine noch. Da is. Du Luder, bleib steh. Wie schaut denn aus? Hol mal rüber. Und? Jetzt hab ich's, oder? Nein, triffst nicht. Jetzt hat's. Okay, es stinkt nach em Bossfight. Ja, das is der Spornträger. Der Spornträger vom Dienst. Du weißt, was umgeht. Ja, tschüss. Ja, hat denn der eine wunde Stelle, ha? Normalerweise schon, gell? Alter. Ah, die Düsen. Pass auf. Jetzt geht um eine kleine Düse. Draufhalten. War die erste. Eine haben wir noch. Na gut. So, schau her. Hinten eine. Die hol ich gleich. Super, hält der gar nicht aus, gell? Bei der wird Gummi. Und fertig is er. Ja, wie schaut denn aus? Stürzt mich ab. Ja, so. Die dramatische Nummer, gell? Ja gut, weg is er.